Ájiniyaz? Haw, ne, ne? Dep kelistire berseń, ayta ber. Kompyuter qosılmay tur ǵoy, ne qılsań? Sol qosatın jerin tawmay atırman ǵoy, tayaǵında edi. Ne ǵo, parkte aylanıp qaytaqsa? Sánem, park deyseń be? Dep kelistire berseń, qalay aytasań, mamaǵa nám-náhán bolıp parkte aylanıp qaytaq dep aytasań ba? He, Ayjamaldı aylandırıp qaytaq desek qalay boladı? Ol нормально. Ayjamal? Mama? He, Ayjamaldı parkten aylandırıp qaytajaqpız. Ayjamaldı parkte aylandırıp qaytajaqsız ba? He, bara ǵoyıń, bara ǵoyıń. Ájiniyaz? Lavash jegim kelip tur-aw. Lavash? Ayjamal? Ayjamal? Mama, Ayjamal lavash jegisi kelip jılap atır. Lavash? He, bara ǵoyıń, bara ǵoyıń. Aw, endi tisi shıǵıp kiyatır ǵo. Ay, mına gruppadan shıǵıp kete bermey otırıń. Óziń aytasań. Men aytpayman, óziń aytasań. Mama, Ayjamal jańaǵı ne? Ayjamal jańaǵı ne? Salonǵa barǵısı kelip atır. Bul vayn Ayjamaldıń búgingi 1 jasına arnaladı. Hámmege usınday quwanıshlı kúnler nesip etsin. Shirin toy qızım, ózimniń oy qızım.